Lalatak família Maromak nian iha mundu mak família. Maluk haree-na'in GMN TV no rona-na'in Rádiu Nasionál FM, iha rai-laran no mós iha rai-liur, mak Kristu hadomi. Mai ita haklean hamutuk Evanjellu ba domingu 10 tempu komún, liuhusi programa Haburas Vida Espirituál, iha kanál Rádiu FM no GMN TV. Mai ita haklean hamutuk Evanjellu São Marcos, kapítulu 3, versíkulu 20 to'o 35. Ne'ebé aprezenta kona-ba família loloos Maromak nian, mak ema ne'ebé halo tuir Maromak nia hakaran iha moris loroloron. Liuhusi pasajen Evanjellu domingu ida-ne'e, lori ita atu reflete pontu rua importante kona-ba sentidu loloos família nian. Primeiru pontu, sentidu família tuir liña jerasaun raan nian, ne'ebé liga diretamente ba aman, inan ho oan sira. Sentidu luan liután, família mak ema hirak ne'ebé mai husi liña jerasaun raan avó ida nian, ne'ebé tutan husi otas ba otas. Husi família raan nian hatutan obra kriasaun Maromak nian iha mundu hodi hatún jerasaun. Katak Maromak kria ema mane ho feto tuir nia ilas no lalatak. Nune'e mak família raan nian nu'udar lalatak família lalehan nian iha mundu. Husi família raan nian, ita labele limita an iha sentidu ida ne'ebé kloot, maibé presiza abertu ba família boot ida ne'ebé liga ita-nia moris mundu ba lalehan, mak família iha fiar ida de'it ba Maromak ida de'it, iha segundu pontu ne'ebé ita sei partilla hamutuk. Segundu pontu, família iha sentidu fiar iha ba Maromak ida mesak, ne'ebé hasuli moris lalehan nian mai iha mundu. Sentidu ida-ne'e nu'udar resposta ne'ebé Jesus hatán ba nia eskolante sira kona-ba sentidu loloos família mak ida ne'ebé. Jesus Kristu hatán katak família loloos tuir sentidu fiar nian katak ema hotu ne'ebé halo tuir Maromak ninia hakaran iha moris loroloron nian, ida-ne'e mak Kristu nia família, Maromak nia família, no pertense ba família lalehan nian. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu, Kristu nia resposta kona-ba família Maromak nian lori ita sarani ida-idak atu haluan ita-nia relasaun família raan nian ne'ebé dala wa'in limita iha sentidu ne'ebé kloot. Nune'e, sentidu luan husi família mak família fiar ne'ebé hatudu katak lalatak família lalehan nian iha mundu. Tan ne'e, membru família Maromak nian mak ema hirak ne'ebé moris tuir Maromak nia hakaran iha moris loroloron nian, hodi moris tuir Maromak nia ukun-fuan boot rua: hadomi Maromak liu sasán hotu no hadomi ema seluk hanesan ita an rasik. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu, husi sentidu rua ne'ebé ita haklean hamutuk iha pasajen Evanjellu domingu 10 tempu komún, kona-ba sentidu família tuir liña raan nian no liña fiar nian, lori ita konsiente kona-ba sentidu loloos família nian iha moris nu'udar ema sarani, mak ema hotu ne'ebé moris tuir Maromak nia hakaran. Maromak nia hakaran mak saida? Maromak nia hakaran mak hadomi malu, respeita malu, tulun malu, suporta malu, tulun malu iha buat di'ak nia laran, apresia ema seluk nia susesu, hadook an husi buat aat no konflitu sira, la sai egoísta iha maluk sira-nia leet, la foti an, la karak atu tulun, la estraga ema seluk nia sasán, la halo aat ema seluk, la difama ema arbiru etun-sa'e, la fasil atu konta ema iha kotuk, respeita ema nia dignidade, hatene koloka buat hotu iha justisa no lia-loos nia laran, no la ta'uk no la moe atu ko'alia buat loos perante buat la loos, ko'alia lia-loos perante lia-anin, lia-bobar, lia-hotar, lia-tolok, no lia-lia seluk ne'ebé lori problema ka konflitu iha moris hamutuk nia laran. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu, reflete kona-ba sentidu família iha moris, ita ema fiar-na'in nia orijen família loos moris nian mak Na'i Maromak. Husi nia ita mai, iha nia ita hakesi an ba, no ba de'it nia moris ne'e sei fila fali. Tanba ne'e, mai ita hotu hafou ita-nia hanoin, hakarak no hahalok iha ita-nia moris loroloron, hodi haluan ita-nia relasaun ho Maromak no maluk sira, atu ita moris tuir iha moris loroloron ukun-fuan Maromak nian, ne'ebé sempre orienta ita ba dalan loos, dalan di'ak, no dalan ba salvasaun isin ho klamar. Mai ita konsiente loron ba loron katak la atak família Maromak nian iha mundu mak família. Família raan hatutan moris lalehan iha mundu, família fiar nian lori moris mundu nian ba lalehan, hodi hetan moris rohan-laek hahú oras ne'e no ba nafatin.